Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Long 11 abang deng-etlo. Long 11 ladak la Volongkom Aji havar kehat pen chenglok, Phuloni lapen Borjan, West Karbi Anglong tame Vothatlangso lapen ongdung abangke kedamtang long 11 abangke itum labangso sit-in demonstration abang itum nangpi ponlo. Laso sit-in demonstration kepi pon labangke jasemet pen abangke PGR, VGR alam ke. PGR, VGR abang labangso eviction notice pidet pen eviction klempo punon, punon pen anta Karbi Anglong Autonomous Council kachobailok. Biri ingkaipo pulilo, labang ta tender call lo, 5 crores and 35 lakhs approx ladak tender call lo, halabangso biri kangkai ra pini ana ingtonkoklo. Uttar Borbil along, non erset krungset alangtum dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM kehai aphan langplot. Karbi akhei pen langplot, lam kaningje Uttar Borbil along VGR along nangdo, nangkedo chot atum anta la-an nangkelangplot tame halaso Uttar Borbil along VGR along nata eviction keklem aphan alam chethan kelang. Phuloni circle aphan nana thangna toy ani. Lapson ketoi pon halabang theklong lang lapen nelitum la chiklo jon jonni abang asapso gap kedo adak dokoklo, halabangso adak kedo dok, kedokok abangke la jasemet pen abangke hidi apor, sok apor lapen la hidi hai, lahai sai kachotiki apor halaso masi adak enchetsi rat pen chingki thanlo. Chiklo jon bak aphi lo mane laso apotsi pu, laso aphi si puthot kachesong ajai mek dang chengponji. Longle phelang PGR VGR alam kehelo Karbi atum kachesong padulo. Hemprek ta jakong si kehang chot. Itum kaprek kaprek ta avarsai si kiri chot tame echethe lapen amutpi angkur isi akhei along kesung pulo tangte longle henlo pu lasi labangso longle jasemet la PGR VGR alam abangke ingtonponpe lapen labang chesongpon kebi pu halabangso ongsosi pini chesongpon pule thotlo lapen kevangji lang arni abang ta labangso PGR VGR eviction abang klemponpe tik chunponpe tik lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta netum ta Karbi, Karbi video netum ta Karbi saise puji pubom langte alanglitum kopi apotsi eviction ke klemkledet ma, lapen klemji ma klemkle, lapen klem thekji ma thekte, lapen klemji pulote komantu alanglitum eviction keklempo ke. Halaso alam klar bangso alangtum arat hong jala chepat ni dang ba ko jongsi klem thekthelo pulo tangte labangso sering hoi abang thang bang pe rai krim aphan le donoi puta kali, kali pore anghoi lang dode dana mane keklem thek atum kali te pangni thunan. Halo. So puthak abangke jasemet pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum si reply abang kipi nangji. Non tribal atum dak Bengali samaj atum abangke ladak ke Bengali samaj manang kelangrem, nangkachenek, netum aphan adon adon abangke hem nangkephli, adon adon abangke itum aphan nangkether pu lasi. Kechengsi alam abangke Karbi Anglong along abangke Karbi ase si do pu lake. Karbi atomon si japo. Lapen anpar abang ta ilitum dak kachini abangke Karbi Anglong angkangpi along non lang nang pulo tangte komat ahem lo kedam ke pulo tangte komat akeche a Bengali atum si Karbi Anglong le kacherai bor-idet ma hala dak si kedam. Komat adim si kedam ma pulo tangte aron komat atum lo karkan ke, aron karkan ke Bengali atum. Constitution ma lo karkan ke pulo tangte constitution karkan ta Bengali atum. Lapen Sixth Schedule mate ilitum konat pensi kapamepji ma, kachesong kosonsi pachesonglo dak ke ma pu, halaso abangsi chiri long ta pu abangke, non Karbi atum ke ning isipet kedo nangji apor, eklaivet karjap nangji apor, ning isivet pen isi angtong isivet nangji apor abangsi itum ke halason abangsi man rongsi Karbi atum abang ning chirui, Karbi atum kamatha kaparsik lapen Karbi atum abang non abang mek prang melo. Lapen anparta me la High Power Committee, Karbi la non Karbi Anglong Autonomous Council alangtum kehang pon laso High Power Committee, laso High Power Committee lasi, laso High Power Committee atum pini ingsamri pi apotlo. Konatlo pini alanglitum High Power Committee atum kedo ke. Lasi halaso abang ta alanglitum ahin pen non jasemet pen abang PGR VGR alam ke abangke chethan ta ingtungtedetlo, pinpur ta ingtungtedetlo, sub judice pulo sub judice along abangsi alanglitum lapu bikok. Halaso abang jasemet pen ke la halasi alam abangsi labang kato kedo-an abang tame Karbi Anglong arat atum tame laso abangke anuttin kamatha parsik nai abangsi labang netum soso achatai pen pachini pon lapen kachesong angkang abangke lapusi itum ponbom lang dengponbom. Long long si pini keche kebe aso atum pini jongsi Karbi akhei abangsi parlin chenek thurong pulo tangte ilitum haladak abang dojoi nangji pu alam abangke lasi. Laso achatai pen isivet kipu angtung abangke Karbi atum non anta theklonglelang ma. Karbi atum non anta mek chechar chelang ma. Karbi atum non anta theklonglelang ma, ephan nanglang prok rat thurpak hoji ti, bang nangchedan tanglo ti, bang arjap tanglo ti, bang e nangchesong tanglo ti, bang elongle phelang nangkithiji aphan nang asiang tong chepado tanglo ti pu rat det kaike hangkong tame non anta Karbi atum ke amek prangpre thurte son theklong. Asong lapen KSYC, KARSA pen chenglok, lapen dak kesung rapet asong do-an. Itum kedamtang apor, labangso PGR VGR along aron re pen kedo hit, akeche aso atum an kesung nangji, nangchesong, nangchesong. Pini an abangke ningkan hini dak kepat, ningkan hini dak kene thupo. Ningkan isi warlet, ningkan hini dak kene thupo. Kethera mini hanggang, dulu bangso kachesong pini an long 11 parlet. Lapen along long bhari bhari apor ke kita mini itum tengi bomlo. Kami council atum abang labangso sub judice dokok pa, patilok pen laso PGR VGR along election je aphan ani apok ma thak thik pi abang lake, kethera mini hanggang, mini hanggang, Lasi nelitum abangke kachesong bai kangton kali, non nelitum chiklo jon jon atum adak dokok abangke lake kheti bati apor masi nelitum asap adak nangchoklo lapen kachesong abangke nelitum non abangsi, kachesong abangke non alam sose si kangthurji lang nelitum. Non nelitum tarik 20 hisap nelitum Howraghat along hadak army chejeng doji, dak hajar hajar monit lasi toi aphan nelitum bor-i bomji. Lasi kevangjilang apor ajoksi council atum labangso aron re pen kedo thip la PGR VGR along aron re pen kedo thip atum atum kali thekthelang pulote kachesong abang lason kachesong si non abangke dengpo Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame mo pini dak kachesong along siksak dak pulote alanglitum abangsi labangso daito abang che-en pusi nelitum kachesong rap pen katu kali dak song labangso alam abangke bang dak. Pini ta mati ta thekdaklo, nelitum konatsi tangka ke-en ma ke-en ma, tangka kache-enji alam si ave nelitum along abangke. Athe nelitum bang along le ahem putu beng aphan nangvirdapo, dak neli along le ta apok tum song song jok nelitum dampo, chingki chethan dampo. Athe latum along le kacherai pi ke dak mane non het jong kali lason ningkan ke ningkan 20 lason aphrang pen si kacherai pi. Lasi kepachunji ta dui dolo nelitum. Chisap damla pote kepachunji si ke-ong pu ateng lo, lapen kechunji ta dui lang men athe hadak along abang kachijok dam abangke men men athe law and order pen alam do abang. Lasi halatum abang kipak apilo pote nelitum dak men men kechiji bor-i abangke aso ke siksak dokok titi. Lasi PO pen mane chunji chunbomlo si nelitum un-an abang nelitum chesong ponpo, lapen labangso kangbotang along le tame nelitum pachelong labi aphan si nelitum labangso step abang ponbomlo. PGR VGR eviction! No PGR VGR eviction! हमारे मांगे पूरी करो। हमारे मांगे पूरी करो। আমাৰ ডিমাণ্ড পূৰণ কৰক। আমাৰ ডিমাণ্ড পূৰণ কৰক। Tuliram Ronghang Joe Biden. Tuliram Ronghang Joe Biden. Tuliram Ronghang manmelo. Tuliram Ronghang thekthelo. Tuliram Ronghang Joe Biden. No eviction! No eviction! No eviction! Tribal unity zindabad! Tribal unity long live! Karbi Anglong zindabad! Karbi Anglong long live! No eviction! No eviction! No eviction! No eviction! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Sixth Schedule zindabad! Sixth Schedule zindabad! Sixth Schedule area non-tribal kam nai! Sixth Schedule area non-tribal kam nai! Sixth Schedule non-tribal go back! Sixth Schedule non-tribal go back! Non-tribal hoshiar! Non-tribal, non-tribal hoshiar! Non-tribal दादागिरी नहीं चलेगा! Non-tribal दादागिरी नहीं चलेगा! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule zindabad! Karbi Anglong zindabad! Karbi Anglong long live! Tribal people zindabad! Non-tribal hoshiar! Non-tribal hoshiar!